Lingua latina per se illustrata, familia romana, capitulum quartum, dominus et servi. Scena prima. Saculus Iulii non parvus est, in saculo eius est pecunia. Iulius pecuniam in saculo habet. Emilia saculum videt, Iuliumque interrogat, quod nummi sunt in saculo tuo? Iulius respondet, centum. Emilia, num hic centum nummi sunt? Iulius pecuniam numerat, unus, duo, tres, quatuor, quinque, sex, septem, octo, novem, decem. Quid? Decem tantum? Iulius rursus pecuniam numerat, unus, duo, tres, quatuor, novem decem. Numerus numorum non est centum, sed decem tantum. Iulius, quid? In saculo meo non centum, sed tantum decem nummi sunt. Ubi sunt cetiri nummi? Servi mei, ubi sunt? Medus, servus tuus medus hic est. Iulius servum sum medum videt, davum non videt. Medus adest. Dabus non adest, sed abest. Iulius et Emilia et Medus ad sunt. Davus ceterique servi ab sunt. Iulius, quid unus servus tantum adest? Ubi est Davus? Davum boca. Medus davum boca. Dave, dave Medum, sed Davus Medum non audit neque venit. Medus rursus davum vocat. Dave, veni! Davus venit, iam duo servi ad sunt. Scena secunda. Davus, qui dominum sum non videt, medum interrogat. Quid est, mede? Medus, shh, dominus adest. Saluta dominum. Servus dominum salutat. Salve, domine. Dominus servum salutat. Salve, serve. Davus, quid te est, domine? Iulius, shh, tace, serve. Tace et audi. Servus tacet. Iulius, in saculo meo sunt decem tantum nummi. Ubi sunt ceteri nummi mei? Davus tacet, neque respondet. Emilia, responde, Dave. Dominus te interrogat. Davus respondet, pecunia tua hic non est. Interroga medum. Iulius medum interrogat. Ubi sunt nummi mei, mede? Medus nullum verbum respondet. Iulius rursus eum interrogat. Ubi est pecunia mea? Responde, serve. Medus davum accusat. Pecunia tua in saculo Davi est. Davus pecuniam tuam avet. Emilia, audi, Dave, medus te accusat. Davus, quem medus accusat? Me? Iulius, tace, mede. Servus qui servum accusat improbus est. Medus tacet. Iulius Davum non accusat, sed interrogat eum. Est ne pecunia mea in saculo tuo, Dave? Davus, in saculo meo non est pecunia tua, domine. Iulius, ubi est saculus tuus? Davus, hic est, ecce saculus meus. Davus, saculum tuum pone in mensa. Davus saculum sum in mensa ponit, iam saculus eius in mensa est. Iulius baculum sum in mensa ponit. Baculum domini in mensa est. Davus, vide, in saculo meo nulla pecunia est. Iulius nullam pecuniam videt in saculo. In saculo Davi nulli nummi sunt. Saculus eius vacuus est. Davus pecuniam domini non habet. Iulius, oh, Davus bonus servus est. Pecuniam meam non habet. Ecce nummus tuus, Dave. Iulius unum nummum ponit in saculo Davi. Iam saculus Davi non est vacuus. In saculo eius est unus nummus.
Davus letus est. Iulius: Summe saculum tum et discede, bone serve. Davus saculum sum sumit et discedit. Medus vaculum quod in mensa est videt. Medus quoque discedit? Cur discedit medus? Medus discedit quia his peculiam domini in saculo suo habet. Davus et medus absunt. Scena tertia. Iulius: Davus bonus servus est. Is non habet pecuniam meam. Sed ubi est pecunia mea mede? Quis pecuniam meam habet? Medus non respondet. Iulius: Ubi est medus? Cur non respondet? Emilia: Medus non respondet quia habest. Nullus servus adest. Iulius meum medum vocat. Mede, veni. Sed medus qui habest eum non audit neque venit. Iulius rursus vocat. Mede, veni, improve serve. Medus non venit. Cur non venit medus? Emilia: Medus non venit quia his habet pecuniam tuam. Eius saculus non est vacuus. Emilia ridet. Iulius iratus est. Is non ridet. Iulius: Ubi es vaculum meum? Iulius vaculum quod in mensa est non videt. Emilia: Ecce vaculum tuum in mensa. Iulius vaculum sum sumit et discedit.